Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama saya channel K4S Fishing. Kali ini kita masih cari gabus karena yang sebelum-sebelumnya belum ada strike babon kita ya. Untuk pelalatan masih biasa. Kalau umpan kita mau coba jawas dulu nanti. Spot kita kali ini parit-parit yang baru-baru dicuci. Nggak tahu ada rezekinya nih Mas Bro ya. Oke, lanjut. Pas Mas Bro, sayang sekali. Mantap. Kecil Mas Bro, yang tadi lepas ya, agak lumayan besar. Oke, ukurannya pun terlalu kecil kali. Soprok kita kali ini karena pakai jawas tadi nggak ada 11 sabak, nggak ada sambarannya. Oke, mantap. Kita rilis aja ya Mas Bro. Mantap. Trek. Hah? Kamera. Itu. Lumayan Mas Bro. Lumayan lah, udah bisa digoreng. Oke, sip.
Kena mas bro, kaget tadi. Oke lah, mantap. Kaget. Sudah terlanjut. Ulangi lagi. Nak lagi. Dua kali nggak kena. Oke dah, lanjut. Mantap. Lagi mas bro. Soprok tetap ya. Oke, lanjut. Babon. Oke. Babon juga mas bro. Lumayan. Lumayan. Ukurannya lumayan besar. Sip. Aduh.